Tiba di ruang teratai Istana Kepresidenan Bogor. Indonesia Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Borgo Sarayı'ndan. Hadirin yang kami hormati, Pemerintah Republik Indonesia dan Pemerintah Republik Turki telah menyepakati kerjasama dalam berbagai bidang. Selanjutnya kita akan menyaksikan prosesi penandatanganan nota kerjasama. Değerli misafirler, bugün Endonezya ve Türkiye arasında pek çok mutabakat alanında sağlandı. Şimdi anlaşmaları imza töreni hep birlikte izleyeceğiz. 1. Memorandum saling pengertian tentang kerjasama bidang layanan keagamaan dan pendidikan keagamaan. Untuk penandatanganan, kami mengundang Menteri Agama Republik Indonesia dan Kepala Bidang Urusan Agama Republik Turki. Birincisi, din ve din eğitim mutabakat anlaşması. Bundan Endonezya Din İşleri Bakanı ve Türkiye Diyanet İşleri Başkan sahneye davet ediyorum. Kami persilakan untuk menukarkan dokumen dan menunjukkannya kepada media. Tekrar basın mensuplarına gösterebilirsiniz. Terima kasih, kami persilakan kembali ke tempat. Teşekkür ediyorum. Yeriniz girebilirsiniz. 2. Memorandum kerjasama bidang energi dan sumber daya mineral. Kami mengundang Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Republik Indonesia dan Menteri Energi dan Sumber Daya Alam Republik Turki. İkincisi, enerji sektöründe anlaşmaları, Enerji ve Maden Kaynak Bakanı, Endonezya Enerji ve Maden Kaynakları Bakanı ve Türkiye Enerji ve Tabi Kaynakları Bakanı davet ediyorum. Kami persilakan untuk menukarkan dokumen dan menunjukkannya kepada media. Basın mensuplarına gösterebilirsiniz. Terima kasih, kami persilakan kembali ke tempat. Teşekkür ediyoruz. 3. Memorandum saling pengertian tentang kerjasama bidang pendidikan tinggi. Kami mengundang Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Republik Indonesia dan Presiden Dewan Pendidikan Republik Turki. Üçüncüsü, yüksek öğretim mutabakat anlaşması. Davet ediyorum
Endonezya İnsan Kalkınma ve Kültür İşleri Koordinasyon Bakanı ve YOK Başkanı davet ediyorum. Kami persilakan untuk menukarkan dokumen dan menunjukkannya kepada media. Basın mensuplarına gösterebilirsiniz. Terima kasih, kami persilakan kembali ke tempat. Teşekkür ediyorum. 4. Perjanjian pada kerjasama bidang kesehatan dan ilmu kedokteran. Kami mengundang Menteri Luar Negeri Republik Indonesia dan Menteri Luar Negeri Republik Turki. Sağlık ve tıp alanı mutabakat anlaşmaları. Bu sefer Endonezya Dışişleri Bakanı ve Türkiye Dışişleri Bakanı davet ediyorum. Kami persilakan untuk menukarkan dokumen dan menunjukkannya kepada media. Dokümanları karşılayabilirsiniz ve basın mensuplarına gösterebilirsiniz. Terima kasih, kami persilakan kembali ke tempat. Tekrar teşekkür ediyoruz. 5. Memorandum saling pengertian tentang kerjasama strategis bidang industri pertahanan. Kami mengundang Menteri Pertahanan Republik Indonesia dan Sekretaris Industri Pertahanan Republik Turki. Savunma alanı mutabakat anlaşmaları imzalamak üzere Endonezya Savunma Bakanı ve Türkiye Savunma Sanayi Başkanlığı'na davet ediyorum. Kami persilakan untuk menukarkan dokumen dan menunjukkannya kepada media. Basın medya mensuplarına gösterebilirsiniz. Terima kasih, kami persilakan kembali ke tempat. Çok teşekkür ediyorum. 6. Memorandum saling pengertian tentang peningkatan kerjasama bidang perdagangan. Kami mengundang Menteri Perdagangan Republik Indonesia dan Menteri Perdagangan Republik Turki. Ticaret alanında karşılıklı iyi niyet anlaşması imzalamak üzere Endonezya Ticaret Bakanı ve Türkiye Ticaret Bakanı davet ediyorum.
Kami persilakan untuk menukarkan dokumen dan menunjukkannya kepada media. Şimdi basın mensuplarına gösterebilirsiniz. Terima kasih, kami persilakan kembali ke tempat. Teşekkür ediyoruz. 7. Memorandum saling pengertian tentang kerjasama bidang pertanian. Kami mengundang Menteri Pertanian Republik Indonesia dan Menteri Pertanian dan Kehutanan Republik Turki. Tarım alanda karşılıklı iyi niyet anlaşması Endonezya Tarım Bakanı ve Türkiye Tarım Bakanı davet ediyorum. Kami persilakan untuk menukarkan dokumen dan menunjukkannya kepada media. Basın mensuplarına gösterebilirsiniz. Buyurun. Terima kasih, kami persilakan kembali ke Teşekkür tempat. ediyoruz. 8. Surat pernyataan kehendak tentang promosi dan fasilitasi investasi. Kami mengundang Menteri Investasi dan Hilirisasi Republik Indonesia dan Menteri Industri dan Teknologi Republik Turki. Yatırım alanında iyi niyetli anlaşma mektubu Endonezya Yatırım Bakanı ve Türkiye Sanayi ve Teknoloji Bakanı sahneye davet ediyorum. Kami persilakan untuk menukarkan dokumen dan menunjukkannya kepada media. Basın mensuplarına gösterebilirsiniz. Terima kasih, kami persilakan kembali Çok ke tempat. teşekkür ediyoruz. 9. Memorandum saling pengertian tentang pembentukan komite bersama untuk kerjasama industri. Kami mengundang Menteri Perindustrian Republik Indonesia dan Menteri Industri dan Teknologi Republik Turki. 9. Sanayi alanında ortak komitenin kurulması, iyi niyet anlaşması Endonezya Sanayi Bakanlığı'na ve Türkiye Sanayi ve Teknoloji Bakanı sahneye davet ediyorum. Kami persilakan untuk menukarkan dokumen dan menunjukkannya kepada media. Basın mensuplarına gösterebilirsiniz. Terima kasih, kami Çok persilakan teşekkür kembali ke ediyoruz. tempat. 10. Perjanjian joint venture antara Republik Corp dan Baikar untuk pembuatan pabrik drone di Indonesia. Kami mengundang Chairman Republik Corp dan CEO Baikar. 10. Baykar ve Endonezya bu anlaşması
Indonesia CEO'su Baykar ve Türkiye'deki ve CEO Baykar'ı davet ediyorum. Kami persilakan untuk menukarkan dokumen dan menunjukkannya kepada media. Basın mensuplarına gösterebilirsiniz. Terima kasih, kami persilakan kembali ke tempat. Çok teşekkür ediyorum. Pemerintah Republik Indonesia dan Pemerintah Republik Turki juga menyepakati 3 kerjasama lainnya, yaitu 1. Protokol kerjasama antara Turkish Radio Television Corporation TRT dan Lembaga Penyiaran Publik Televisi Republik Indonesia LPP TVRI. 2. Nota kesepahaman antara Turkish Radio Television Corporation TRT dan Lembaga Penyiaran Publik Radio Republik Indonesia LPP RRI. 3. Perjanjian kerjasama antara Anadolu Ajansı AA dan Kantor Berita Antara Indonesia. Türkiye ve Endonezya arası bu 3 tane anlaşma yaptı. Birincisi TRT ile TVRI Endonezya Televizyon Kanal Kurumu. İkincisi TRT ve RRI Endonezya Radyo Kurumu, Devlet Kurumu. Ve üçüncüsü bu Anadolu Ajansı ve Antara Haber Ajansı, Ulusal Ajansı. Penandatanganan nota kerjasama selesai.